Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We welcome you all to this program called The Miracles Do Happen. This very day, on Tuesday, the 18th of August, 2020. Ni bula vinaka, ni kalougata ena mataka ni siga nikua. Kidavaki kemuni ena yaca talei, ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakamuria tiko mai na porokaramu vinaka oqo, na Miracles Do Happen, na ika19 ni siga ni vula o Okosita na yabaki 2020. Vinaka vakalevu ni o kemuni ko ni vakarorogo tiko mai, ko ni dau nanamaki mai ena aua talei oqo, na 11 kei na 12. Vinaka vakalevu vei kemuni ko ni sema tiko mai na loma ni nomuni matavuvale, kemuni draiva tiko beka, ko ni Facebook Live tiko mai, se ko ni vakarorogo tiko mai na yasa ni vanua tani. Na mataka ni siga nikua, keitou sa kidavaki kemuni ena yaca talei, ena yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaki, veikidavaki na mataka ni siga nikua ki na loma saka ni matanitu, kei na nomuni bula saka na Peresitedi, na Prime Minister, kei na nomuni vuvale vinaka, na cabinet ministers, na members of the opposition, kemuni kece sara na directors, kemuni na CEO ena veitabana kece sara ni matanitu. O ni sa kidavaki na mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecavi tale ga vei kemuni na iliuliu ni lotu vaKarisito ena veitabana duidui, na Body of Christ, ena mataka ni siga nikua. Kemuni sa kidavaki ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu vei kemuni dau tokona, kemuni dau sema tiko mai, kemuni dau vakauta tiko mai na nomuni qiri ena veiaua taucoko vaqo ena 11 kei na 12. Sega ni guilecavi na mataka ni siga nikua vei kemuni na loma ni vanua e Viti kei Rotuma, na yasana e 14 ni noda vanua, na nomuni veitikina, na veikorokoro. Au ni sa kidavaki tale ga, qaravi tiko beka na itavi mai na dela ni yavu, se cakacaka cava ko ni cakava tiko na mataka ni siga nikua. Kemuni sa kidavaki kece sara ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinaka levu ena mataka ni siga nikua ki na management ni Mai TV, na bula nei Mr Simpson, na CEO na mataka ni siga nikua, vata kei Mrs Rachel Vulaono, na CEO ni Mai TV, ena kena nanumi na porokaramu vinaka oqo ena mataka edaidai. Ena vei 11, 12 ni veisiga mai na Moniti ki na Vakaraubuka, me dau qaravi yani na masu, masulaki kina vei ulutaga kece sara kemuni dau sema tiko mai kina. Sega ni guilecava na mataka ni siga nikua na bula ni qase levu, Atunaisa Vosayaco Vulaono, na iliuliu ni soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, na kena nanumi me qaravi ko Viti ena veimasulaki ena veiaua talei vaqo, me rawa kina ni ra bula na lewe i Viti, na kena vakabauti ni bula ga ko Viti ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na mataka ni siga nikua meu kidavaka na nodrau bula na talatala qase. Keitou na veiqaravi vata yani na mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Drau sa bula vinaka talatala qase. Talatala qase Ron veiqaravi tiko na Nadera Zone. Talatala qase Tevita Rakabu veiqaravi tiko na Tailevu South Zone. Mataka ni siga nikua me vaka e tukuna na vola i Paula vei ira na kai Roma na kena wase 10, 13, na kena vavalagi. For those who pray upon the name of Jehovah shall be saved. Mataka ni siga nikua keitou na veimasulaki yani na dua na aua, ko ni vakarautaka na nomuni prayer request ena talevoni sa vakarautaki tu ena screen, na 3275136 kei na 9072117. Ena mataka ni siga nikua, na imatai ni porokaramu keitou na veimasulaki, na masulaki kina na matanitu, na masulaki tiko talatala qase Ron. Au na masulaka na lotu, qai masulakataka tiko talatala qase Tevita Rakabu na vanua ena mataka ni siga nikua. Vei kemuni vakarorogo tiko mai, ni vakarautaka tiko na nomuni prayer request vata kei na qiri, na oti na imatai ni wasewase ni veimasulaki, na qai dola tiko vei kemuni na qiri ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa sureta sara na bula ni talatala qase Ron, au na kerea me sa liutaki keda sara ena masu. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na opportunity ni vakarautaka na mataka ni siga nikua. Keimami nanuma Turaga na bula ni matanitu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na turaga na peresitedi, na nona bula, bula ni nona vuvale Turaga, kei na itavi levu sa vakacolati kina na nona bula ena vuku ni kena qaravi na matanitu ko Viti. Keimami sa masulaka tale ga na nona bula na turaga na Prime Minister. Mataka ni siga edaidai Turaga kei na nona lewe ni palimedi Turaga, 12 na ministers era cakacaka e rukuna ena mataka ni siga edaidai. Turaga keimami sa masulaka na veiliutaki savasava, na veiliutaki dodonu, kei na yalo ni dauveiqaravi me ra sa lumuti kina Turaga. O ira sa kacivi me ra veiliutaki ena dela ni neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou, qai lumuti iratou na vuku, na yalomatua Turaga, na raiyawa, na kena tuvatuvakataki Turaga na Kalou, na veika me baleta na neimami matanitu ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa ciqoma tiko Turaga na wisdom, keimami sa ciqoma tiko Turaga na Kalou na planning, strategic planning kece ni matanitu. Keimami sa ciqoma tiko Turaga na Kalou ni na lumuti na nodra bula ena yalo ni dauveiqaravi Turaga ena mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecava tale ga kina na to ni veisaqa Turaga na nodra bula, Turaga na Kalou, na lewe ni palimedi taucoko ena mataka ni siga edaidai, nodra bula na vuvale, na permanent secretary se na vunivola tudei e 21 ni matanitu ena mataka ni siga edaidai, era cakacaka na vei ministry. Turaga au sa masulaka na nodra bula, vaka tale ga kina ira civil servants. Turaga na Kalou na vei ministry kece sara, mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, na nomuni vosa e kaya, rerevaka na Kalou sa itekitekivu ni vuku ena mataka ni siga edaidai. Na vuku Turaga na Kalou e tu ga vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sa masulaka na kena vakadrodroi na vuku kei na yalomatua vei ira na lewe ni matanitu ko Viti Turaga, me dua na matanitu kaukauwa, me dua na matanitu qaqa. Keimami sega ni boletaka na ka e tu vei keimami se na iyau Turaga na Kalou ni vuravura oqo. Keimami boletaki kemuni duadua ni kemuni vakavuna na veika kece ga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nikua. Ni sega tale ga ni guilecavi Turaga o ira na veiqaravi Turaga, na ovisa, na sotia Turaga na Kalou, kei na vei essential services. Turaga na Kalou sa nanumi tale ga na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga o Viti ena bula ga ena vosa ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga, o ni vakayaco ka Turaga, ni solia na vuku, na yalomatua me ra veiliutaki Turaga na Kalou, na yalo ni dauveiqaravi. Nanumi Turaga na Kalou o kemuni na nomuni matanitu, nanumi tale ga na nodra bula na tamata era qaravi ena mataka ni siga edaidai, me dua na Viti vinaka. E o keitou sa ciqoma ena vakabauta ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keitou vakavinavinakataka na yacamuni, keitou qai masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Jiova na Tama ni yaloi keimami, Kalou yalodina, na Kalou vinaka, na Kalou ni bulia na vuravura kei na ka kece e sinai kina. Vinaka vakalevu Jisu Karisito na Luve ni Kalou bula, ena vuku ni nomuni dra ni veiyalayalati keimami bula kina. Na yacamuni e duri kina na tauvimate, rogo kina na didivara. Vinaka vakalevu Kalou ni Yalo Tabu ni kemuni talai mai, mo ni tiko vata kei keimami, vakavulici keimami, tuberi keimami na sala dodonu ena vuku ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na masu ena mataka ni siga nikua. Keimami nanuma na nomuni lotu Turaga Jisu. We remember the body of Christ na mataka ni siga edaidai. Na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara era sa duri ena loma ni vanua oqo o Viti kei ira tu mai Turaga, keimami sa nanuma vei kemuni. Keimami cabora vei kemuni Turaga na vei kena iliuliu kece sara, na peresitedi, o ira na kena qase levu, o ira na kena veiliutaki Turaga Jisu, na nodra dui vuvale. Turaga vinaka vakalevu ni kemuni na sobuta tiko na nomuni vision, na yalomuni Turaga Jisu, nomuni kaukauwa, nomuni anointing ki vei ira kece sara Turaga. Era duri, era tukuna na yacamuni Jisu. Turaga vinaka vakalevu ni koni na lumuta, koni na vakalougatataki ira na lewena, koni na vakalougatataki ira na kena italatala kece sara, na talatala qase, o ira na kena qase ni lotu, dauniveiqaravi, o ira na kena youth, na Sunday school Turaga Jisu. Na vanua era na karoni, era na maroroi kina Turaga Jisu. Nomuni vakavuli dina Turaga Jisu, keimami sa cabora na mataka ni siga edaidai. Levu na ka e kauta mai o vuravura kei na vu ni ca. Yavalata kina na foundation ni nomuni lotu Turaga Jisu. Nomuni principles ko ni vinakata me keimami vakatavulici kina. For us to be good citizens Turaga Jisu. For us to be good disciples. Na mataka ni siga nikua keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Ni yalovinaka. We are here to guard your body of Christ Turaga. Ni yalovinaka ni vukei keimami kece sara. Ni yalovinaka ni solia na vision Turaga Jisu. Ni solia na kaukauwa. Ni solia na nomuni revelation Turaga. Na vakataotioti ni gauna oqo. Me keimami kidava kina na ivanici ca ni tevoro Turaga Jisu. Keimami sa kerea na nomuni vuku, na yalomatua Turaga, strong mind, na willing heart mai vei kemuni Turaga. Me rawa ni keimami discern-taka kina na evil spirit. Via curu tiko mai na loma sara ga ni bai, na loma sara ga ni soqosoqo lotu Turaga. Keimami sa kerea na mataka ni siga nikua Turaga. Ni yalovinaka ni qai vakavoia na mata ni yaloi keimami yadudua. Keimami qaravi kemuni na mataka ni siga edaidai. Ni veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara. Ko ni vakaduria, ko ni ordain-taka Turaga. Ko ni kaciva Turaga Jisu na vakataotioti ni gauna oqo. Me rawa ni keimami liga ka yaya, ka cakacaka kece ga ni nomuni matanitu savasava. Vinaka vakalevu Turaga, ko ni na vakaukauwataka na neimami bula, ko ni dolava na matai keimami vakayalo. Solia vei vei kemuni na yalo Turaga na vakanananu vinaka. Me rawa ni keimami maroroya kina na ira na sipi ko ni sa vakauta mai na loma ni nomuni bai Turaga Jisu. Me ra mai qaravi, me ra mai karoni. Vinaka vakalevu na aua talei oqo Turaga. Keimami sega ni guilecava me keimami vakavinavinaka. Nomuni na rokovi dokai. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Keimami veivuke masu tiko ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Keimami vakavinavinakataka tiko na neimami vanua noqu Kalou Turaga vei kemuni. Ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga ni kaya na nomuni vosa ni tsovu ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina, veivanua kei ira sa tiko kina noqu Kalou Turaga. Keimami nanuma na neimami yasana e 14 noqu Kalou Turaga, na yasana o Lau, na yasana o Cakaudrove, o Bua, Macuata noqu Kalou Turaga, o Ra, Ba kei Nadroga, na Vuasa noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga mai Serua, Namosi, Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti noqu Kalou Turaga. Mai Kadavu, sega ni guilecavi kina yani o Rotuma noqu Kalou Turaga. Ni qai ubia na nomuni dra Tamaqu ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. O vinaka vakalevu Turaga na matanitu e tolu noqu Kalou, na Kubuna, na Burebasaga, na Tovata noqu Kalou Turaga. Keimami sa tagica vei kemuni Tamaqu ni qai yalololoma, ni qai ubia na nomuni dra. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Sega ni guilecavi na 195 noqu Kalou na tikina. Tamaqu Turaga keimami sa laveta vei kemuni Tamaqu. Ni qai ubia na nomuni dra. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Kaya na dina nomuni vosa, e butubutu ni yavamuni o vuravura noqu Kalou Turaga. Tamaqu ni qai butu noqu Kalou Turaga. Ena 1193 na veikorokoro noqu Kalou Turaga. Ni qai ubia na nomuni dra noqu Kalou Turaga. Na yavusa, na kena mataqali, na kena tokatoka noqu Kalou Turaga. Keimami sa laiva vei kemuni Tamaqu, ni qai ubia na nomuni dra. Na kena baravi, na kena delana, na ulunivanua noqu Kalou Turaga. Na kena uciwai, na cakau noqu Kalou, na buca. Na iqoliqoli noqu Kalou Turaga. Keimami sa laveta na vanua oqo o Viti vei kemuni Tamaqu. Ni kakua ni lako sivita noqu Kalou Turaga. Me kakua ni gole tani na matamuni noqu Kalou Turaga. Me wanono kina na matamuni noqu Kalou Turaga. Me vakacoka kina na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni qai ubia na nomuni dra noqu Kalou Turaga. Me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Tamaqu ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. Keimami sa cudruva noqu Kalou na veiyalo sega ni vakalomamuni. Tamaqu Turaga, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Na yacamuni ga Jisu, sa yacamuni me soro vakabula, e dina e dobo ga. Emeni. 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 Praise the Lord. Veikidavaki tale na mataka ni siga nikua vei kemuni ko ni sa qai tune in live tiko mai. Vinaka vakalevu nomuni vakamuria tiko mai na porokaramu na mataka ni siga nikua. Keitou sa yacova na ikarua ni wasewase ni veimasulaki na mataka ni siga nikua. Talatala qase Ron, e dua na text tiko qo ena mataka ni siga nikua. Vaka tiko na kena text, text tiko mai e dua na gone, me kerea me masulaki o tamana o Savenaca. E curu tiko i valenibula i Lautoka. Tukuni ni sega ni clear tiko na nona tauvimate. Sega ni dui rarawa tiko, kerea mo ni masulaka mada na ulutaga qo. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni Savenaca Turaga, na vanua e tiko kina na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, sa tiko mai na valenibula Lautoka Turaga na Kalou. Sega ni duri rawa tiko na mataka ni siga edaidai. Turaga, na yaca i Jisu, keitou vakatusa na bula ena mataka ni siga edaidai. Mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana me sa ubiraki na nomuni dra. Oh, the authority in the name of Jesus. Father, we command that sickness to depart from his body in the name of Jesus. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni sa na kunea na kaukauwa na turaga oqo me na duri Turaga, me na tomana kina na cakacaka. Kemuni veikacivi kina me na qaravi na nona vuvale. Ena mataka ni siga edaidai. Keimami tusaqata the spirit of infirmity, disease, oh Lord, all the curses of the fallen man. We rebuke and we renounce it in the name of Jesus. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na turaga oqo me na bula, me na kaukauwa, ena yaca i Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka na nomuni veivakabulai Turaga, keitou ciqoma na vakabauta, ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Hallelujah. Tou taura mada e dua na qiri mataka ni siga nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Au dua ga na noqu kerekere. Ai, ni vosa mai cake. Ai, au dua tiko ga noqu kisi na mataka. Au lai veilewai tiko na siga ni mataka. Au kerekere ga ke rawa ni dua ga nomuni veimasulaki ga mai. Au sarava tiko na live na siga levu qo na mataka qo. Na vakalevu, sa donu ni ciqoma na sau ni masu. Jiova na Tama na lewe keimami, vinaka vakalevu Turaga, qiri tiko mai dua na cauravou. Sa tao, sa tavutu, sega ni dua na vanua sa rai kina, sa rai vei kemuni Turaga, ni kemuni tiko vei kemuni na bula. Kerea na nomuni veivuke Turaga, ena dela ni teveli ni veiliutaki, ni veilewai na mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa masulaka ni ko ni na solia na yalo, Ko ni na solia na vuku, na kila ka. Ko ni na solia Turaga na yalo ni veiciqomi vua na turaga ni lewa Turaga ena mataka ni siga edaidai. Turaga na veika ena vinakata. Rairai sa veiveisau beka na cauravou oqo, keitou masulaka na mataka ni siga nikua Turaga. Ni ko ni tara na mata ni yalona. Sa veivutuni na nona bula Turaga Jisu, keitou kerea na nomuni veivuke Turaga. Ni na nomuni vosa sa cina tiko oqo ki na yavana, rarama ki na nona sala Turaga. Ni yalovinaka Turaga, kemuni ko ni sega ni dau sega laivi keimami me keimami luve ni yali Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, to the very last minute, kemuni se ciqomi keimami tiko ga Turaga. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Keitou sa masulaka Turaga, ni kemuni na vakatawayagataka, ko ni na vukea Turaga na veilewai, na bula ni cauravou oqo ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, keitou masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula ena mataka ni siga nikua. Emeni, emeni. Aleluya. E tala qase e na mataka ni siga nikua. Na dua na text o Abenasiga, dua na gone lailai mai Hamilton sara, mai Niusiladi. Sa qai vula 9, e vuce tiko na domona, curu tiko qo i valenibula. Kerea na nomuni veimasulaki kina, dua tale na qiri mataka ni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Ni sa bula vinaka, qo ga Mili, Nadi, masulaki ga na dreva na veimasulaki. Mai, ni vosa mai. Ni vosa mai Naumili, keitou sa vakarogoci kemuni. Keitou sa, na noqu cauravou, keitou lako kece tiko vakaviti na ni vosa, na luvequ tagane ga qai. Tala qase, ni masulaka mada na ulutaga. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena mataka nikua noqu Kalou Turaga na qiri mai Nadi, noqu Kalou Turaga na bula ni Naumili. Keimami sa masulaka na bula noqu Kalou Turaga, dina ni cacavukavuka tiko noqu Kalou na wa ni vosavosa. Tamaqu, kemuni ni kila na ka e lako curumi noqu Kalou Turaga, kemuni ni kila noqu Kalou Turaga. O na condition ni bula noqu Kalou Turaga, na veika eratou gadreva noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni, baleta kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni kaya na nomuni vosa noqu Kalou, kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. E dua li na ka e dredre vei kemuni Tamaqu, keimami sa masulaka na nodratou bula. Vei kemuni na luvena tagane ya noqu Kalou Turaga. O kemuni na vakacoka me ratou na raica, me ratou na raica na nomuni kaukauwa. Baleta o kemuni na sala, o kemuni na vu ni dina, o kemuni na vu ni bula noqu Kalou Turaga. Tou sa ciqoma noqu Kalou na sau ni masu ena vakavinavinaka. Tou sega ni guilecava noqu Kalou Turaga mai Niusiladi noqu Kalou Turaga. Na gone lailai ya noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka na nona bula vei kemuni Tamaqu. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. O kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga noqu Kalou Turaga. Tamaqu mai Niusiladi noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka na bula ni gone lailai ya. Tamaqu, keimami sa vakatusa na bula e taucoko, na bula e vinaka noqu Kalou Turaga. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tamaqu Turaga, keimami sa kaciva noqu Kalou na bula taucoko noqu Kalou Turaga. Me ratou na sarava, me ratou vakadinadinataka noqu Kalou. Ni kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau. Tamaqu, ena mataka nikua noqu Kalou, keitou cavuta na masu ena yalo vakabauti kemuni. Sega tale ni dua na yaca keitou vakarokorokotaka. Na yacamuni ga Jisu, sa yaca me soro vakabula. E dina e domo ga. Emeni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni. Mai, ni vosa mai, ni bula vinaka. Bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Bula vinaka talatala. Ia, ni bula vinaka. Bula vinaka talatala. Au kele matu, na ligaqu mate tiko, na ligaqu mate tiko, e loloa tiko. Sa donu, vinaka vakalevu ni ciqoma na sau ni masu, Talatala Qase Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na bula nei Nau oqo, Turaga, ena mataka ni siga edaidai, keitou sa vakatusa na bula, Turaga, o iko na mate ni liga, o iko na mate ni vuce ni liga, ena mataka ni siga edaidai, na veimosi kece ga keitou sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, na vanua e vakarorogo mai kina, Turaga, e rogoca tiko na wa ni livaliva ni masu ena mataka vinaka nikua. Ena ciqoma ena vakabauta, Turaga, ni kemuni na cakacaka mana ki na nona bula. Sega ni neimami votavota na tauvimate, Turaga, kei na mosi. Turaga na Kalou, keitou butuqaqia kece ga na cakacaka ni vu ni ca. Spirit of infirmity and disease, we bind it in the name of Jesus and we release life. Turaga na Kalou, vei na nona bula na Nau ya, Turaga. Ena ciqoma na bula, ena duri ena kaukauwa, me na veiqaravi ki na nona vuvale ena mataka ni siga edaidai. Baleta nomuni vosa e declare-taka, we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma, Turaga, na dina ni nomuni vosa vua na Nau oqo ena mataka ni siga edaidai. O Turaga na Kalou, me na laveti, me na rokovi, me na vosa vinakataki kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Tou taura dua na text, dua na marama, turaga e qiri tiko mai, text tiko mai na mataka ni siga nikua. E mosi tiko na serena ni Adi Fane, vuce tale tiko ga na domona. Mataka ni siga nikua. Kena ikarua ni text, na vosa muri, e muri iratou tiko vakaveitacini o Ana, Josua vata kei Saula. Tou taura tale dua na qiri mataka ni siga nikua. Ia ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Sa gole tale na wekada ya, tou sauma na masu. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu keitou nanuma ena mataka ni siga edaidai Turaga. Na bula nei Adi Fane ena mataka ni siga edaidai. Vuce tiko na domona, ni yalovinaka Turaga, kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Keitou kerea na nomuni veivakarautaki. Turaga ni kemuni na sereka na mataka ni siga nikua. Na bula nei Adi Fane keitou sa cabora vei kemuni. Mai na bure delana i cake, na qete ni yavana ra. Ni yalovinaka ni veisereki, ni yalovinaka ni veivagalalataki. Na bula nei Ana Josua kei Saula, cakacaka beka ni tevoro, na cakacaka beka ni vu ni ca, Turaga Jisu, keitou sa baindaka na mataka ni siga nikua. Turaga ni yalovinaka ni vakarusa laivi, o ratou vinakata na bula, o ratou na luvemuni Turaga Jisu, o ratou sa kila na vinaka Turaga, o ratou sa vakasaqara na mataka ni siga nikua. Na nomuni katuba mai lomalagi Turaga. Ni yalovinaka ni qai sauma votu vei iratou na nodratou vakabauta na mataka edaidai. Turaga ni sereka laivi na cakacaka ni vu ni ca. Vosa minimini, na vosa cudrucudru, ka ni vakadranikau. Cakacaka kece ga ni dimoni kei activity. Kemuni na sinabutaka, kemuni na tagutuva Turaga Jisu. Ena yacamuni Jisu neitou Turaga. Ka iVakabula ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Tou taura e dua na qiri mataka ni siga nikua. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai ni vosa mai keitou sa rogoci kemuni. Ia, ni vosa mai keitou sa rogoci kemuni. Ia, au kerekere ga, kere ni masulaki na neirau bula vakaveiwatini, na bula vakayalo. Au kere tiko na Ia, ni vosa tiko ga mai, ni vosa tiko ga mai. Na watiqu se qai tubu cake mai na nona bula vakayalo. Au kerea me masulaki vakabibi na noqu lewe ni vale kei na dua na mate tauvi keirau tiko, e vutu tiko na yago i keirau kecekece. E vutu kece tiko na, kerea me, baleta ni e vakaiwawale, e kila ni sasaga tiko na vu ni ca kei na neirau bula. Koya beka ga ya. Na vakalevu, cici komu na sau ni masu, na deladela ni tauvimate, talatala qase. Tamaqu, keimami vakavinavinaka tale ena mataka ni siga nikua, noqu Kalou Turaga, na qiri keitou ciqoma, noqu Kalou, na bula nei Nau. Tamaqu Turaga, e vakatusa tiko, noqu Kalou Turaga, na nodrau bula vakayalo, noqu Kalou, ni veikilai vata kei kemuni. Tamaqu, ena siga vinaka nikua, noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keimami sa masulaka na nona bula, noqu Kalou Turaga, na nona vakanananu, na vakatutusa ni gusuna, noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na tauri rau, ni tauri rau vakaukauwa, noqu Kalou Turaga. Ni vakasiriti rau, noqu Kalou, na nomuni kaukauwa, noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga edaidai, noqu Kalou Turaga. Ni qai lumuta na nodrau bula, noqu Kalou Turaga. Ena mataka ni siga nikua, noqu Kalou Turaga. Me vaka na vakatutusa, noqu Kalou, ni tauvimate, na momosi ni yago, noqu Kalou, na wawale, noqu Kalou Turaga. Tou sa masulaka na nodrau bula vakaveiwatini. Mai na buradaladrau, cavaraki na qeteqete ni yavadrau. Na sui na lewedra ni vei iko, noqu Kalou Turaga. O Tamaqu Turaga, o kemuni na curuma, noqu Kalou Turaga. Me curuma na nomuni dra. Tamaqu Turaga, au sa vakatusa na bula vinaka, na bula taucoko. Aleluya, Tamaqu Turaga, ni siga vinaka, au sa vosa ki na sui, au sa vosa ki na lewe, au sa vosa ki na gacagaca kece ga ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena siga vinaka nikua. Tamaqu, kemuni na tagutuva na tauvimate, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na veivakatotogani ni vu ni ca, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni kaya na nomuni vosa, nomuni vale na lomadra na tamata, ena siga vinaka ni siga edaidai, keimami vakasuka na vakavinavinaka, ena yalo vakabauti kemuni Jisu, sa yaca ni neitou isoro vakabula, e dina e domo ga. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni. Ni vosa mai. Kabu matai keirau, sa sauta nini mai vei keirau, na keirau. Ia ka sa mai mosi tale tu ga domoqu, ka wavokita domoqu taucoko. Au sa tu cake, au sa veicebeyaki ni kaya. O ni ko bui ni gone, o ko bui ni gone sa ka baki tolu na ka sa wavoki tu ga loma ni rau vale. Ratou seleta e valenibula qai sega ni ratou sega ni vakabula rawa. Keirau sa mai vakayasayasa bula ena gauna ei. Keirau sa qai mai rogoca, raica toka na Viti na Bula FM. Vinaka vakalevu sara, keirau masulaka, keirau sa nuinui tu na keirau. Vakabauta taucoko keirau biuti mai i Tuvuca na waboto, keirau vuka na waqavuka, na Cama ki Suva, keirau sa mai vaqara tiko na bula vei kemuni, au kerea na yalovinaka. Dou qai masulaki rau mai. Vinaka vakalevu. Qase Draveitauri Liga, vakaveiwatini, tale Qase Ron, ni masulaka mada. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na bula ni veiwatini oqo Turaga, na vanua rau sema tiko mai kina na mataka ni siga edaidai. Au masulaka Turaga na Kalou ni rau na dabe ena vakabauta ena mataka nikua, ni kemuni na cakacaka ena nodrau bula ena mataka ni siga edaidai. Baleta na vakabauta ya Turaga na vakarusa na veicakacaka kece ga ni meca ena mataka ni siga edaidai. Rau vakavinavinakataka Turaga na Kalou ni rau na dabe ena vakabauti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au sa cudruva o iko na mosi ni mata, au sa cudruva o iko na mosi ni yago ena yaca i Jisu. Biubiu kei na cakacaka ni butobuto kece ga, na veimosi kece ga Turaga na Kalou, na veivakalolomataki ni vu ni ca. Oh, I rebuke you in the name of Jesus. Leave that family in the name of Jesus. Ni biuta na bula oqori, ni biuta na vuvale oqori. Au command-taki iko, biubiu. Qori sega ni nomu itikotiko. Lako ki na vanua rusa. Lako ki na vanua sega ni vakabotona. Ena mataka ni siga edaidai. Rusa ena yaca i Jisu na veicakacaka ni butobuto. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga na noqu Kalou, vinaka vakalevu ni rau na torovi kemuni. O Turaga na basika na nomuni rarama ena nodrau bula. O Turaga na Kalou na walivaliva Turaga. Ni veimasulaki ena yaco ki na nodrau loma ni vale. Mataka ni siga edaidai, o rau sa na biuta na nodrau tutuvi, biuta na mocemoce, rau na duri Turaga, rau na vakavinavinakataki kemuni. Baleta o kemuni na Kalou dau veisereki, na Kalou dau veivakabulai. Ena mataka ni siga edaidai, keitou ciqoma na vakabauta ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. O keitou masu na vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca keitou na cavuta, yacamuni bula, yaca ni qaqa, yaca uasivita na yaca kece ga, yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Aleluya. Dua na text na mataka ni siga nikua, na bula ni Arieta. Laurai tiko vua na kidney stone. E wawasele tale tiko ga, kena tatou taura dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na mataka vinaka ni siga nikua. Mai, ni vosa mai. Keitou sa rogoci kemuni tiko yani, ni vosa mai. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, io. Mai, ni vosa mai na mataka ni siga nikua. Io, keitou dua na kerekere. Noqu kerea tiko ga ni me masulaki na noqu isolisoli o Isoa. O Isoa Vakabulaca tiko mai valenibula levu mai Suva. E tavi koya tiko na mate. Mai, ni vosa mai. Io, ni bula vinaka. Vakabauta sa gole tale na wekada ya. Na kena ikarua la na cancer ni sucu, na yasa ni mawi e tauvi tiko e dua na marama. Tou cuva sobu na masu. Jiova na Tama ni lewe i keimami, keitou masulaka na bula nei Isoa. Na mataka ni siga nikua, e davo tiko na davodavo ni tauvimate. E qiri tiko mai Turaga Jisu na Turaga Tamana. Keitou cabora na mataka ni siga nikua, na vanua cava e tiko kina Turaga. Na cava e tao tiko Turaga. Sega ni yaco tiko beka na veiqaravi e vuniwai Turaga. Baleta ni waraki kemuni tiko na vuniwai levu. Kemuni na dau ni veibuli Turaga. Turaga dua beka na ka e tao tiko loma ni nodrau vuvale. Tao tiko beka na bula nei Isoa Turaga. Keitou sa cabora na mataka ni siga nikua. Keitou kerea vei kemuni. Kalou ko Jiova, kemuni tukuna, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Ni yalololoma Turaga, na ligamuni sega ni lekaleka me dau ia na veivakabulai. Sega ni duidui na daligamuni mo ni rogoca na tagi, na masu, na kere veivosoti na mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka Turaga, na davodavo ni tauvimate cava na vanua tiko kina o Isoa na mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka ni veisereki. Na cancer tale ga ni sucu na mataka ni siga nikua. Vanua cava e davo tiko kina. Mai Rewa Turaga Jisu. Se mai dua na vanua ga e tiko kina na mataka ni siga nidai. Sa masulaka ni kemuni na vakayaco ka. Kemuni na sereka Turaga me raica na tamata me kila ni kemuni bula, ni kemuni veisauma vei keimami Turaga. Ena siga nikua ni kemuni me vakaraitaka wale ga mo ni rokovi kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bula era sereki kina na mataka nidai. Na sereki na lewe, na viciko, na dra, na sui Turaga. Kei na bone marrow Turaga. Vinaka vakalevu na yawa tale oqo, masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga. Ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Dua tale na qiri mataka ni siga nikua, tale ga stay. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga noqu kerekere. Mai. Na yasaqu imatau, na duruqu na gauna oqo sa oti e tolu na vula na kena mosi tu. Niu dau lako tu na vanua ga sa mosi au sa damira. Kerekere ga meu masulaki. Lako tiko na duruqu imatau, sa lako tale vei na duruqu imawi. Aleluya. Kerekere meu masulaki. Vinaka vakalevu, ni ciqoma na sau ni masu, tale ga stay. Tamaqu, keimami sa vakavinavinaka tale ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga, kemuni na Kalou se bera vakadua ni bera, kemuni na Kalou noqu Kalou Turaga, Kalou dau cakacaka mana, Kalou veivakurabuitaki. Aleluya Tamaqu Turaga, keimami sa masulaka na bula nei Nauia, na vakatutusa ni gusuna noqu Kalou, na ka e lako curuma na duru noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka noqu Kalou Turaga, baleta o kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Tamaqu Turaga, o kemuni ni kila na ka e lako curuma na Nauia. Tamaqu, keimami sa masulaka noqu Kalou na sui ni duruna noqu Kalou Turaga, na bilo ni duruna noqu Kalou Turaga, o kemuni na, aleluya, me na cakacaka ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Ko iko ma vakarorogo, sega na nomu tikina, biuta ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Iko na tauvimate, aleluya, biuta ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa cudruva na yalo ni vosa muri, yalo ni vosa minimini, na dusi noqu Kalou Turaga. Au sa vakatusa tani, au sa vakasuka tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga ni na cakacaka tale noqu Kalou, me na raica na cakacaka mana. Tamaqu, ena siga vinaka ni siga nidai, me na vakarokorokotaki kemuni kina noqu Kalou Turaga. Au sa masulaka na nona vale. Aleluya, kona vava na duru noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, o kemuni na cakacaka mana, me ra raica na lewe ni koro, me ra raica na wekana noqu Kalou Turaga. Tamaqu, me ra na vakarokorokotaki kemuni ena siga vinaka ni siga nidai. Vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu, sa yacamuni soro vakabula, e dina e dobu ga. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. A gole tale mai na wekada ya, tale ga Seroni, dua na text tiko qo, kerea mo ni masulaka mada, e vuci tiko na duru ni luvequ, gone yalewa. Na kena ikarua, kerea me masulaki na bula vakayalo kei na vakabauta na mataka vinaka ni siga nikua. Ia tautauri tale dua na qiri. Ni sa bula vinaka, praise the Lord. Ni bula vinaka. Mai ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni. Bula vinaka Talaqasi. Mai, ni vosa mai. Au kerea tiko ga, kerea ni rau masulaki ga mai rau noqu veitinani ena vuku ni dredre rau lako curuma tiko. Na luvequ se qai vula dua tiko, e tauvimate tiko. Ko ga ya? Vata kei tinadratou na gone, lako curumi koya tiko na momosi ni yago. Au kerea ga, kerea ni drau masulaki mai Talaqasi ena siga levu. Vinaka vakalevu, ni ciqoma na sau ni masu, Talaqasi Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai. Nodrau bula na veitinani Turaga na Kalou, oti mai na vakasucu Turaga, au sa masulaka Turaga na Kalou, na bula ni tina ni gone, na bula Turaga ni gone, na mataka ni siga edaidai. O keitou dabe ena vakabauta na mataka ni siga edaidai. Kemuni na veivakabulai Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, normal development vei na gone oqo Turaga na mataka ni siga edaidai. O keitou sa vauca na tauvimate ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai, tina ni gone tale ga Turaga, ena biuti koya ena bibi ni mate Turaga, ena normal tale Turaga na Kalou, me na qarava Turaga na nona itavi ena vuku ni veisusu na loma ni vuvale, mataka ni siga edaidai. Keitou tu saqata na cakacaka ni butobuto, na yalo ni tauvimate kece ga, ena yacamuni Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, sealetaka na nodratou bula vakavuvale ena nomuni dra, ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na text e gole mai ena mataka ni siga edaidai, na mosi ni duru Turaga vua na gone ya. Au sa masulaka Turaga na Kalou na duru ya Turaga. Na ka ga e vauca Turaga me biubiu ena mataka ni siga edaidai. Kemuni sa na veivakabulai kina na nona bula Turaga. Baleta ni nanumi mai Turaga na Kalou ni kemuni Turaga na Kalou, na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui. Kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga edaidai. Vakatalega kina na bula vakayalo ni vuvale ya Turaga, mataka ni siga edaidai. Au sa cudruva na yalo ni wele, au sa cudruva na yalo ni lomani vuravura, au sa cudruva Turaga na yalo Turaga na Kalou e sega ni mai vei kemuni Turaga. Au solia vei iratou na yalo ni vakasaqarai kemuni, yalo ni vakabauti kemuni Turaga, na yalo ni toro vakayalo vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Baleta na nodratou vinaka e tiko vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. O vakadralukataki vuravura kei na kena ivesu kece ga, me lusutaki ena yaca i Jisu na nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, o ratou na marautaka na qaravi Kalou, baleta na taka mai vei iratou, vei kemuni Turaga, na nodratou vinaka ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma Turaga e dua na vuvale vinaka ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Keitou ciqoma na veika kece ga oqo. Keitou masu ena vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Dua na text tiko na mataka ni siga nikua. E dua na cauravou koya via commit suicide tiko. Aleluya. Lako curuma tiko beka e dua na dredre. Dua na cauravou se dua na gone yalewa. Na karua wale ga ni text, dua na gone ni Idia lailai. O koya se qai yabaki 4, e sega ni lako vinaka tiko. Vinakati tale ga me masulaki na mataka vinaka ni siga nikua. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Yaca sa bera vakadua ni veisau ena mataka edaidai. Keitou masulaka e dua na bula e via commit suicide na mataka ni siga nikua Turaga. Sega tale ni dua e kauta na bula, o kemuni duadua ga. Turaga vinaka vakalevu Turaga, na kemuni na solia na yalo, solia na vakasama, solia lesu tale na vakanananu Turaga Jisu. For the gift of life that you have given to this kid. Keitou masulaka Turaga Jisu, na dredre beka na tavutu Turaga. Nomuni agilosi ni kemuni na takoso Turaga Jisu. Kemuni na solia na vuku, kemuni na vakananuma lesu vei koya. Na bula Turaga Jisu, na value ni bula Turaga. Me na dua na bula oqo Turaga, me rawa ni maroroya Turaga Jisu. Me kakua ni vakasabusabutaka na nona bula Turaga. Dredre beka e lako curuma, se dua na tao, se dua na tavutu. Sa sega ni ciqoma rawa Turaga, ni yalovinaka. Kemuni Turaga, me kemuni tukuna, me keimami lako yani vei kemuni. Ni kemuni na vakacegui keimami Turaga. Vinaka vakalevu na yawa tale oqo Turaga Jisu, keitou nanuma. E dua na gone ni Idia sa qai yabaki 4, sega ni lako vinaka. Turaga na nona sui na bone marrow Turaga Jisu. Vakaukauwataka na quru lasawa, vakaukauwataka Turaga Jisu. Na isema kece ni sui Turaga Jisu. Vinaka vakalevu ni kemuni na vakadrodroya na dra vinaka, na wai vinaka, na cagi vinaka Turaga. Me rawa ni bula na gone oqo, me vakaraitaki ga i ke na kaukauwa ni nomuni loloma kei na kaukauwa ni yacamuni Turaga in your existence. Keitou masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga vinaka ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Tou taura e dua na text ena mataka ni siga nikua. E dua na text lako tiko mai qo, o koya e tauvimate ni suka. Talaqase, au na kerea mo ni masulaka vata kei na bula vakaveiwatini. Kei na cakacaka e vaqarai tiko e loma ni dua na vuvale. Na kerea mo ni masulaka na ulutaga rua ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, keimami vakavinavinaka noqu Kalou Turaga, na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na Kalou se bera vakadua ni veisau. Tamaqu Turaga, keitou wilika tiko na text noqu Kalou Turaga, na marama e tauvimate ni suka tiko noqu Kalou Turaga ni siga vinaka nikua. O kemuni na vuniwai ni veivuniwai noqu Kalou Turaga ni siga vinaka nikua. O kemuni ni kila na vakanananu, o kemuni ni kila na, aleluya, Tamaqu Turaga, na nuiqawaqawa noqu Kalou Turaga me baleta na mate oqo noqu Kalou Turaga. Io Tamaqu Turaga, ratou sa gole mai vei kemuni Tamaqu Turaga, keitou mai liga ga ni kena cakacaka na veiqaravi na siga vinaka ni siga nidai. Tamaqu Turaga, keitou sa laiva na nona bula ena qeteqete ni ligamuni. Mai na bura delana, cavara na qeteqete ni yavana. Na sui, na lewe ni dra, na viciko noqu Kalou Turaga, sala ni dra. Tamaqu, keitou sa vakatusa na bula vinaka, na bula taucoko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko na mate ni suka, mo vagalala tani, sega na nomu tikina. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, sega ni guilecavi noqu Kalou Turaga na matavuvale. Tamaqu Turaga, na ikarua ni text ena siga vinaka ni siga nidai noqu Kalou Turaga, na vaqara cakacaka noqu Kalou Turaga. O na gagadre noqu Kalou Turaga, na siga vinaka ni siga nidai. Ka na dina mo ni vosa noqu Kalou Turaga, na mata ni katuba ena ni na dolava noqu Kalou, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Tamaqu Turaga, na katuba ni na sogota, sega tale ga ni dua na tamata ena dolava rawa noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka nikua, so beka na vanua ni cakacaka noqu Kalou sa lakova oti beka mai, mai wawa tale tiko beka noqu Kalou Turaga na siga vinaka nikua. Io Tamaqu, kemuni na dolava na katuba noqu Kalou Turaga e vua na matavuvale ena siga vinaka ni siga nidai, me ratou sarava, me ratou vakadinadinataka noqu Kalou na veika e dredre vei keimami na tamata, e rawarawa duadua ga vei kemuni. Keimami ciqoma na sau ni masu ena yalo e vakabauta, ena yalo vakavinavinaka, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena iVakabula e dina e domo ga. Emeni. Emeni. Talaqase Ron, datou taura mada e dua na qiri mataka ni siga nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Kerekere ga ke rawa ni masulaki ga noqu cauravou veilewai tiko ni mataka. Mai Rakiraki, kerea nomuni veimasulaki, nomuni veivukei ena veilewai ni mataka. Vinaka vakalevu talatala. Aleluya. Drau ciqoma vakaveitsinani na sau ni masu, Talaqase Ron. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na kisi Turaga na Kalou ni veilewai mai Rakiraki ena mataka ni siga edaidai. O ni qai vakataudeitaka na yalo ni cauravou oqo, ni kemuni lewa na ka kece ga, kemuni kila na itekivu, na icavacava ni ka kece ga, na ilakolako Turaga, na nona veisiga ni mataka Turaga, au sa masulaka ena mataka ni siga edaidai, ni vakasucuma ena mata ni yalona vakabauta Turaga, ena mataka ni siga edaidai Turaga. O nomuni na lewa e lomalagi e cake, e vuravura e ra. O na nomuni lewa, sega ni dua na tamata e rawa ni tasoga ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga, breakthrough, na favor ki na nona bula Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na lako doudou Turaga, ni kemuni sa tiko ravita na nona bula ena mataka ni siga nikua, ni sega ni rerevaka e dua na ka, baleta ni kemuni sa tiko vata kei koya ena mataka ni siga nikua. Ni solia vei koya na yalo doudou Turaga na Kalou, ni vakabauti kemuni, ni kemuni na cakava na ka ni veivakurabuitaki ena nona bula ena mataka ni siga edaidai. Keitou masu, keitou ciqoma na vakabauta, vakavinavinakataki na yacamuni, na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, ni vosa mai. Io, talatala. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Io, talatala, bula vinaka. Kerea ga me masulaki na noqu bula. Au vuvu, mosi ni yago. Qo ga au kilai ni se qaqa. Sa donu Kilioni, ni ciqoma na isau ni masu. Jiova na Tama ni yalo i keimami, keitou masulaka na bula nei Kilioni ena mataka ni siga edaidai. Na vanua cava e dabe tiko kina, mai Labasa sara Turaga Jisu. You are the master of distance. Thank you so much. You are the master of creation as well. Vinaka vakalevu Turaga, na ka e leqa tiko vua na turaga oqo Turaga, se cava na tauvimate cava, keitou sa cabora ki vei kemuni na aua talei oqo Turaga. Mai na bure delana kei na qeteqete ni yavana. Dua beka na ka ni veivakacalakataki, dua na ka ni veivakamaduataki Turaga. Cakacaka ni tevoro tu beka. Ni yalovinaka na neimami Kalou, ni snaptaka, ni cemuri laivi, ni vakarusa laivi na mataka ni siga nikua. Me raica na turaga oqo na bula, me rawa kina Turaga ni vakila ni kemuni bula na Kalou Turaga. Sega tale dua na vanua sa rai kina, sa rai ga ki vei kemuni Turaga. Vaqara na isau ni masu ena mataka ni siga edaidai. Keitou masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Tale qase, datou taura dua na masu, dua na qiri mataka ni siga nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Mai, ni vosa mai. Kerekere tiko ga ena mataka nikua. Au kerea tiko ga sara ni masulaki na noqu bula e, susu vaqo sa vaka e lako mai na dra vei noqu susu, vata kei na dakuqu e mosi tiko. Kerea me rawa ni masulaki na mataka vinaka nikua. Nau ni ciqoma na isau ni masu, tale qase. Tamaqu, keimami vakavinavinaka noqu Kalou Turaga, ka na dina ni nomuni vosa ni bera ni dou kerekere sa kila oti na Tamamudou na veika e rauti kemudou noqu Kalou Turaga. Na vanua e dabe tiko mai kina na marama ya noqu Kalou Turaga, na veika e vakatusa na gusuna noqu Kalou, na ka e lako curuma tiko na gauna vinaka oqo noqu Kalou Turaga. Tamaqu, au sa masulaka noqu Kalou mai na bure delana, cavaraki na qeteqete ni yavana. Tamaqu Turaga, au sa masulaka noqu Kalou Turaga na nona bula. Tamaqu Turaga Jisu, na sui, na lewe, dra, na viciko noqu Kalou Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu. O kemuni ni bulia na tamata noqu Kalou Turaga, o kemuni ni kila noqu Kalou Turaga na vei function kece noqu Kalou Turaga. Aleluya, Tamaqu Turaga, me baleta na yago noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga. Marama tu ni dra ya noqu Kalou Turaga, e tara ga na tutu ni sulu noqu Kalou Turaga. Ia kemuni ni kila na gagadre noqu Kalou ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. O iko na mate, au sa vakaroti iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mo biuta na marama oqo ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga edaidai Tamaqu, me na vakarurugi koya na nomuni bukawaqa. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, me na vakila noqu Kalou Turaga na bula e taucoko, na bula e vinaka, ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Tamaqu, sa tagutuva na yalo ni vosa muri, yalo ni vosa minimini, na cudru noqu Kalou Turaga, e muria na marama oqo noqu Kalou Turaga. Au sa tagutuva vakarusa, vakamalumalumutaki ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Tamaqu, vinaka vakalevu ni na vakadinadinataka na bula. Tamaqu, ena mataka ni siga nikua noqu Kalou Turaga, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, na yacamuni ga Jisu, sa yacamuni soro vakabula e dina e dobu ga. Emeni. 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 Haleluya. Dua na text na mataka ni siga nikua i Talaqase Ron. E vakarau veilewai tiko e dua na turaga o Aseri ena vuku ni dua na kisi ni coqa. Lima na yabaki sa oti sara e rogoci tiko. Na kena ikarua, dua na marama o Unaisi mai Waqadra, mai Nadi. E vuce tiko na ketena, e kaukauwa tale tiko ga. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga ya. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka Turaga na bula nei Aseri ena mataka ni siga edaidai Turaga. Oti lima na yabaki na nona wawa tiko Turaga na vu ni nona kisi. Turaga na Kalou, kauta mai na nuiqawaqawa Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka ni dua na ka Turaga sa na decide-taki na nona kisi ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na favour-taki koya tale ga na vanua ena lako kina Turaga ena mataka ni siga edaidai, baleta ni vakabauti kemuni ena mataka nikua. Kemuni lewa na mataveilewai, kemuni lewa na totogi, kemuni lewa na ka kece ga Turaga. Au sa masulaka na nona bula Turaga, ni na sega ni lomaocaoca, ni na lako ena doudou Turaga ena mataka ni siga edaidai, ni kemuni sa favour-taki koya ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kisi oqo Turaga, kemuni na vakayaco kina, seal-taki ena yaca i Jisu. Kemuni na cakacaka mana kina ena mataka ni siga edaidai. Bula tale ga nei Unaisi ena mataka ni siga edaidai. Na mosi e lako curuma tiko Turaga, na mosi ni kete, na tauvimate, ena yaca i Jisu. Sega ni nomu tikina oqori, ena yaca i Jisu. Biubiu ena matamuni, ena yacamuni Jisu, ena mataka ni siga edaidai. Turaga, nomuni vosa e kaya, na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai oti kina ena mataka nikua. Sa neimami na veivakabulai ni na Kalou, kemuni sa cakava oti ena mataka ni siga edaidai. Neimami itavi na vakabauta ni kemuni sa cakava oti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nona bula Turaga, ni vakaotia vakadua na mosi. Na kaukauwa Turaga na Kalou ni mosi e lako curuma tiko Turaga. Na veika kece Turaga na Kalou tara tiko na nona bula. Ni qai veivakabulai na gacagaca e loma Turaga, na sala ni dra. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa ciqoma na veivakabulai. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai, na vanua e yaco kina na tamata. Kemuni tekivu kina na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakavinavinakataka Turaga, ciqomi tiko na vakabauta, na sau ni masu ena mataka ni siga nikua. Lesu vei kemuni na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na text ena mataka ni siga nikua. Dua na turaga o Hirdei Ram from Visama. He's got a kidney problem with back and leg pain. Na kena ikarua, dua na text lako tiko mai qo, sega ni lomaqu tiko na kana baleta ni bibi Bibi ni ketequ e vakavuna tiko na malumalumu. Kerea me datou na masulaka mada. Jiova na neitou Kalou, we pray for this Hirde Ram from Visama with a kidney problem. Thank you, Lord, that your hands are not too short. Vinaka vakalevu Turaga ni ke sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dua na veivakabulai Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ni kemuni na vakayaco ka. Keitou masulaka na mataka ni siga nikua. Se kai Idia, se kai Viti, se tamata cava ga ena mataka ni siga nikua Turaga. You are the God of all mankind. There's nothing impossible with you, Lord Jesus. Kemuni tukuna, sega ni dua beka na ka e dredre vei au. Vinaka vakalevu na neitou Kalou. Keitou taura na vakabauta ya, keitou taura na nomuni vosa ya Turaga. Keitou kila Turaga ni kemuni na veivakabulai. E dua e dabe tiko na mataka ni siga nikua. Leqa tiko na kidney Turaga Jisu. Ni yalovinaka ni vakaraitaka kei na marama na turaga oqo ni o kemuni bula tiko na Kalou. Ko ni na vakarokorokotaki ena vuku ni veivakabulai ki na bula nei Rama na mataka ni siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga, e dua e leqa tale tiko ga na ketena, malumalumu tiko. Sega tiko na rawa na kana Turaga Jisu. Ni yalovinaka na Kalou, na lewe ni sui, na viciko, na dra, na bone marrow Turaga, na musculoskeletal Turaga disorder. Keitou sa masulaka na mataka ni siga nikua. Ni ko ni na sereka, ni ko ni na vagalalataka Turaga na ka e tao, e vesuki tu Turaga, ka e tangle tu na mataka ni siga nikua, kemuni na vakadodonutaka. Na ka e cavuka tu kemuni na semata tale na mataka ni siga nikua. Na ka e duka kemuni na vakasavasavataka. Kei masu vakavinavinaka na yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua na text tiko na mataka ni siga nikua. E vaka tiko qo. E laurai tiko ni tiko na mate ni suka. Na dua na bula, na kerea me kemuni na masulaka e Talaqase vata kei Sevanaia. Na veilewai tiko ena macawa oqo. Kerea rua na ulutaga oqo ni masulaka mada, vata kei na dua na qiri datou na taura. Praise the Lord, ni sa bula vinaka, kila sa gole tale beka, Talaqase. Aleluya. Tamaqu, keimami sa masulaka na bula ni Vara ena siga vinaka ni siga edaidai. Tamaqu Turaga, na mate ni suka noqu Kalou Turaga, e via laurai tiko na nona dra noqu Kalou Turaga, ni siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Kemuni ni kila na vakanananu, kemuni ni kila noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga edaidai me baleta na mate oqo noqu Kalou Turaga. Tamaqu, keimami sa masulaka na nona bula mai na bradala na cavara na qeteqete ni yavana. Tamaqu Turaga, na nuiqawaqawa noqu Kalou Turaga, na veika kece noqu Kalou Turaga. Keimami sa laiva na nona bula na qeteqete ni ligamuni Tamaqu Turaga. Tamaqu, keitou mai kena gusu ga noqu Kalou, me keitou mai sui ga na nomuni cakacaka noqu Kalou Turaga. E keitou sa laiva na nona bula na qeteqete ni ligamuni Tamaqu. Kemuni se bera vakadua ni lekaleka ena dua na gauna. Tamaqu, kemuni Turaga, o ni se dua tiko ga mai na noa nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, na nomuni kaukauwa kei na nomuni cakacaka se bera vakadua ni veisau. Tamaqu, ni qai curuma na marama oqo noqu Kalou Turaga, mai na bradala na cavara kei na qeteqete ni yavana. Tamaqu Turaga, na sala ni dra noqu Kalou Turaga, kemuni na vakasavasavataka ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga, kemuni noqu Kalou Turaga, ni kila na karua ni text noqu Kalou Turaga, me baleta na veilewai noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, kemuni na vakayaco ka noqu Kalou, sa masulaka na nona bula noqu Kalou Turaga. Ena siga vinaka ni siga edaidai noqu Kalou Turaga, kemuni na vakayaco ka, kemuni na veiliutaki na Kalou, Tamaqu, ena siga vinaka nikua, me na sarava, me na vakadinadinataka noqu Kalou ni o kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau. Nomuni cakacaka veivakurabuitaki, nomuni Kalou cakacaka mana noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka nikua noqu Kalou Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu, kemuni na vakayaco ka, kemuni na vakayaco ka ki na nona bula noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka ni siga edaidai. Tamaqu, sega tale ni dua na yaca keitou vakarokorokotaka, keitou vakarokorokotaka na yacamuni Jisu, sa yacamuni me soro vakabula, e dina e dobo ga. Emeni. Emeni, emeni. Talaqase Ron, e rua na text qo. Dua na bula nei Timoci mai Levuka sara, e tauvimate tiko, tauvi katakata tiko. Na kena karua, vaqara cakacaka tiko o ratou le tolu na youth, Laisa, Poli vata kei Amosi. Kerea mo ni masulaka mada rua na ulutaga qo. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, bula nei Timoci Turaga mai Labasa, au sa masulaka na Kalou na nona bula mataka ni siga edaidai. Turaga, ni qai veivakabulai, ni qai cakacaka mana ki na nona bula mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. We declare your promises over his life na mataka ni siga edaidai. Kemuni na Kalou yalodina Turaga, na tamata era vakabauti kemuni era sega ni vakamaduataki na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na breakthrough ki na nona bula, veivakabulai Turaga mai na bukubuku ni yavana ki na bure delana ena mataka ni siga edaidai Turaga. Sega ni dua na mate ena toro voleka ki na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Ni kemuni sa nona Kalou ena mataka ni siga edaidai. Nodratou bula na youth Turaga na Kalou, ratou vaqara cakacaka na mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka Turaga na Kalou na mataka ni siga nikua. Opportunity kece ga e nomuni, na cakacaka kece e nomuni, na favor e nomuni, na promotion e nomuni Turaga. Au sa masulaka na nodratou bula Turaga. O ratou na sega ni dua wale ga na cakacaka, e dua na cakacaka vinaka sara kemuni na vakarautaka ki na nodratou bula ena mataka ni siga edaidai. Kemuni sega vakadua ni dau buretaka na ka vinaka vei ira na loma era vakabauti kemuni ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka na nodratou bula Turaga. O ni solia vei iratou na yalo vakacegu Turaga. Na nodratou cakacaka sa lako tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma na vakabauta Turaga, baleta nomuni na ka kece ga na mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Rua na text tale tiko na mataka ni siga nikua. Na vola kerekere ni cakacaka mai vei Bale i Lautoka. Kena ikarua, dua na marama o Mere Walesi. Vavarau tiko na vakamau ena macawa oqo. Kerea mo dou tacuva sobu ena masu. Jiova na neitou Kalou, na mataka ni siga nikua keitou masulaka na bula nei Bale i Lautoka, Turaga Jisu. Vaqarai tiko na cakacaka. Ni yalovinaka na Kalou ni dolava na veikatuba. Tukia tiko na turaga oqo, Turaga Jisu. Ni yalovinaka ni veivuke, Turaga Jisu. Na application letter, ni yalovinaka na CV. Keitou sa masulaka, Turaga, ni ko ni na favour-taka, Turaga, na vanua ni lako kina. Baleta ni favour-taki kemuni, Turaga. Masulaka na bula ni Mere Walesi, Turaga Jisu, na vakavakarau ni vakamau, na sogo ni vakamau, Turaga Jisu. Na sa i koya oqo na veika ko ni sa lumuta, Turaga Jisu, na bula vakaveiwatini. Dua na matavuvale vou vakarau tekivu, Turaga. Ena macawa oqo, Turaga, kemuni sa vola itukutukutaka oti mai. Keitou masulaka ni kemuni na vakayaco ka. Keitou kerea na nomuni veivuke, Turaga, ni vakarautaka na draki, vakarautaka na yalo, na kena iyau, Turaga. Me na dua e laveti, dua e rokovi. Kemuni duadua ga na Kalou, keitou masu ena yacamuni Jisu neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Tale ga, stay, rua na text tiko oqo. O Iliava, luvedrau na bula vakaveiwatini. Bese tiko na vuli, qai tiko tale ga na bula veimurimuri. Vata kei Karalaini, koya e kunekune tiko, e tiko qo i valenibula. Na rawa sara ni leqa na gone, ena critical status. Kerea mo ni masulaka mada e rua na ulutaga qo. Tamaqu, keimami sa masulaka vei kemuni, Tamaqu Turaga, na bula ni cauravou ya, noqu Kalou Turaga, na siga vinaka ni siga nidai. Tamaqu Turaga, na veika rau vatusa, noqu Kalou Turaga, na itubutubu, noqu Kalou Turaga, me baleta na bula ni gone ya, noqu Kalou, na bula ni veimurimuri, na veivakatotogani ni vu ni ca, noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka, noqu Kalou Turaga, na bula ni cauravou oqo mai na buradelana, cavaraka na qeteqete ni yavana. Tamaqu Turaga, na yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca, noqu Kalou Turaga, kauta mai na yalo ni veimurimuri, kauta mai na yalo ni vaqaseqase, kauta mai, noqu Kalou Turaga, na yalo sega ni vaka na lomamuni, noqu Kalou Turaga. Keimami sa cudruva na yalo oqori, yalo ni veivakatotogani, mo biuta, mo biuta ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Aleluya, Tamaqu Turaga, ni vakasosomitaka na bula ni talairawarawa, na bula ni vakarorogo, noqu Kalou Turaga. Tou sa kaciva, noqu Kalou Turaga, na mata ni yalona, Tamaqu Turaga, me lesu, noqu Kalou Turaga, me lesu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka ni siga nidai, noqu Kalou Turaga. Tou sega ni guilecava, noqu Kalou Turaga, na ikarua ni text, noqu Kalou Turaga, ena siga vinaka ni siga nidai, noqu Kalou Turaga. Keimami sa masulaka na nona bula, noqu Kalou Turaga. O Tamaqu Turaga, keimami sa masulaka na nona bula mai na buradelana, noqu Kalou Turaga. Kato ni gauna, noqu Kalou Turaga. Kemuni, noqu Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Tamaqu Turaga. Kemuni ni raica na ka kece ga. Kemuni ni kila na ka kece ga, noqu Kalou Turaga. E kaya na nomuni vosa, noqu Kalou, kemuni vakatauvi kemuni na lewa. Tamaqu, ena siga vinaka ni siga nidai, Tamaqu, au sa masulaka, noqu Kalou Turaga, na bula ni gone. Au sa masulaka, noqu Kalou Turaga, na siga vinaka ni siga nidai, noqu Kalou Turaga. Se cava e lako curuma, noqu Kalou Turaga, keitou sega ni kila, kemuni ni kila. Keitou sega ni raica, kemuni ni raica, noqu Kalou Turaga. Tamaqu Turaga, ni na vakayaco ka, noqu Kalou, na cakacaka mana. O Tamaqu Turaga, me rau na marautaka, noqu Kalou Turaga, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena siga vinaka ni siga nidai. Yalo ni vosa muri, na yalo ni vosa minimini, na dusi, na vakalewa, noqu Kalou, tou sa tusaqata ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Tamaqu, keitou sa ciqoma na sau ni masu, na bula vinaka, na bula taucoko, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, me neitou iVakabula dina duabau ga. Emeni. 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 Haleluya. Tale ga, Seron, e dua na text tiko qo. Na bula nei Sekove, koya e tauvi koya tiko na katakata vata kei na mosi ni kete. Au kerea mo kemuni masulaka mada. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na bula nei Sekove ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na mosi ni kete, na katakata e lako curuma tiko na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Au sa masu na noqu Kalou ni na vakabauti kemuni, baleta kemuni na vuniwai ni veivuniwai, Turaga. O Turaga, sa oti e bogi va kemuni vakayaco ka, Turaga, vua na mataboko e rai, Turaga na Kalou, vakadaliga, Turaga na Kalou, e tadola ena mataka ni siga edaidai. Kemuni na vakayaco ka tale ga kina na bula nei Sekove, na vanua e vakarorogo tiko mai kina ena mataka ni siga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, nomuni na lewa. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa cavuraka, Turaga, na veicakacaka ni butobuto, na spirit of infirmity and disease. Every curse we renounce, O Lord, we cast down in the name of Jesus. Vinaka vakalevu, Turaga. Daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Kemuni na vakayaco ka kina na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinakataka, Turaga, keitou ciqoma na vakabauta. O keitou vakalesui vei kemuni na vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Haleluya. Na nodatou text ena mataka ni siga nikua, dua na bula e vaqara cakacaka tiko. Na marama, e baleta ni sa biuti iratou na nodratou turaga tamadratou. Na kerea me datou na masulaka na mataka ni siga nikua. Ka sa na masulaki tale ga yani kina na vo ni ulutaga, era ulutaga tou sa masulaka oti mai. Tini tale ga kina na nodatou veimasulaki na mataka ni siga nikua. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu na aua talei oqo. Vinaka vakalevu Turaga, e dua na marama e text tiko mai na mataka ni siga nikua. Sa biubiu na nodratou ta. Sa sega beka na ilavo nodratou matavuvale. Turaga, sa ni yalovinaka na neitou Kalou. Na mataka ni siga nikua, sega beka na inuinui ratou sa rai kina Turaga. O ratou sa vakanananu mo ratou vakanuinui ki vei kemuni Turaga. O ratou sa vakanananu Turaga Jisu na mata edaidai, me ratou sa rai ga vei kemuni na Ulunivanua o Saioni Turaga. O kemuni na dauniveibuli. Ni o kemuni tuvana ni neimami bula ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa kerea na nomuni veivuke ena mataka edaidai. Ni yalovinaka Turaga, ke se tu vei kemuni Turaga na yalo ki na bula ni nodratou ta, me suka lesu mai Turaga. Baleta ni sega ni dredre e dua na ka ki vei kemuni. Ni yalovinaka Turaga ni vakasuka lesu tale e dua na tama ni gone, loma ni dua na matavuvale. Na matavuvale kemuni a ordaintaka Turaga. Wawa tiko na marama tinadratou Turaga, na nuiqawaqawa Turaga. Turaga, you are a God of all mankind na mataka ni siga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Keitou receive-taka na mataka ni siga edaidai Turaga na veidredre e lako curuma tu ko Viti ena mataka ni siga nikua Turaga. Veimatavuvale voleka tu ni kavoro. So na matavuvale sa kavoro ena mataka ni siga edaidai Turaga. So na marama tina e tagi tu na mataka ni siga edaidai Turaga. So na turaga na tama e tagi tu na mataka ni siga edaidai. So na youth, so na cauravou, na gone yalewa, era sega ni kunea tu na vakacegu na loma ni matavuvale Turaga. Because of parental neglect. Keitou sa masu na mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka na neimami Kalou ni kemuni na vakacoka. Ni yalovinaka Turaga ni solia na yalomatua. Ni solia na yalo ni loloma vei ira na bula vakaveiwatini Turaga. This is the battleground e saga tu na tevoro me basuraka na bula vakaveiwatini, me vakalolomataki ira na isolisoli Turaga. Ira na isausau vou ko ni sa digitaka ena veisiga ni mataka. Mataka ni siga nikua keitou masulaka Turaga na veiulutaga kece sara. Turaga ko ira e tauvimate Turaga me ra receive-taka na bula. Ko ira e leqa tu vaka na nodra bula Turaga na veitiki ni yagodra kece sara. Mai na bure delana kei na qeteqete ni yavana i ra. Na turaga, na marama, na cauravou, na gone yalewa. O ira na lalai Turaga Jisu. Ni yalovinaka ni sereka na nomuni veivakabulai. Ni yalovinaka ni dodoka na ligamuni Turaga Jisu. Ni yalovinaka ni vakasuka lesu tale na nomuni cudru neimami Kalou wakawaka. Ni yalovinaka Turaga ni kemuni rawata na ka kece ga. Keimami kila ni kemuni Kalou dau loloma. Ni kemuni na vakacoka, kemuni na veisereki Turaga Jisu. Kemuni na semata tale na ka e cavuka Turaga. Kemuni na vakadodonutaka na ka e veve Turaga Jisu. Kemuni na vakasuka lesu tale na bula vei koya sa yali vei koya na mataka nidai. Neimami Kalou ni yalovinaka Turaga. Koya e leqa vakailavo na mataka ni siga nikua Turaga Jisu. Nuiqawaqawa, voleka tu beka ni vesu na vale. Voleka beka ni vesu na motoka. Sega beka na lavo, sega beka na kakana na dela ni teveli Turaga. Nuiqawaqawa na mataka ni siga nikua keitou sa cabora ki vei kemuni. Ni yalovinaka na Kalou, ni yalovinaka ni vakacoka Turaga Jisu. Sega beka na hope, na nuinui Turaga. Ena dua na bula, dua na matavuvale e vakarorogo na mataka ni siga nikua Turaga. Se vinakata na bula, ni yalovinaka ni vakadrodroya vei ira era vinakata dina na bula Turaga. Ira qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. So era vakanananu tu ga na veivanua era tu kina Turaga. Ni yalovinaka ni solia na dolava na veikatuba na mataka nidai. So era dabe na veilewai na mataka ni siga nikua Turaga Jisu. Ira vakacalakataka beka so na ka Turaga, era sa veivutunitaka Turaga. Kemuni na dolava na veikatuba. Ko ni na solia na yalo vei ira na turaga ni lewa, na marama ni lewa. Na loma ni courthouse Turaga Jisu. Na yalo ni veiciqomi, na yalo ni veisereki. Revoke-taki na vei offences kece sara Turaga Jisu na mataka nidai. Turaga ni yalovinaka na mataka nidai. So era vaqara cakacaka Turaga Jisu. Nodra application letter, na nodra CV Turaga Jisu. Ni yalovinaka ni waqaca me favour-taki Turaga. Baleta ni ra vakasaqara na veivuke mai vei kemuni Turaga. Your blessings, your Holy Spirit, your heavenly intervention. Kemuni na vakacoka na mataka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki Turaga Jisu na siga nidai. Kemuni na solia, kemuni na dolava Turaga. You'll give them second chance because you are the God of second chance. Mataka nidai keitou vakavinavinaka Turaga. Loma ni Mai TV, vinaka vakalevu Turaga. Kena translate-taki vinaka tiko yani na system ka kece sara. Vinaka vakalevu na kena makare sese Turaga na mataka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na ko ni sinavutaka na cakacaka ni vu ni ca. Via vakarusa Turaga Jisu na porokaramu na mataka ni siga nikua se na macawa oqo Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na mataka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na neimami bula kece sara, ratou bula na management ni Mai TV Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni na vakacoka, vinaka vakalevu na vuku na visionary Turaga Jisu. Ko ni solia tiko Turaga na bula ni veiliutaki na loma ni Mai TV. Ni dou vakadrodroi tiko kina porokaramu oqo, ra bula kina, qaravi kina na lewe i Viti Turaga. Sources of blessings to them Turaga na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nidai na bula ni qase levu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na yalovinaka. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu vaikuritaki Turaga Jisu. Na gusu laulau Turaga, na vision, na passion Turaga Jisu. Na zeal, na commitment Turaga, na sacrifice. Ko ni sa embed-taka na mata ni yalona Turaga Jisu. Me rawa ni qaravi ko Viti me ni so ni nomuni cakacaka Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na siga nidai. Neimami bula kece sara, neitou neitou bula talatala qase ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni vakayagataka na neitou bula ena dela ni platform vinaka oqo Turaga Jisu, me rawa kina ni keitou veiqaravi ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu ira kece sara ko ra rogo masu mai, ko ira qai sarava beka mai muri Turaga na porokaramu oqo, keitou sa masulaka na siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu na siga edaidai, na ika18 ni siga, na siga Tusiti Turaga, na vula o Okosita, na yabaki 2020. Vinaka vakalevu na nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Sega ni dua tale me na laveti ena mataka edaidai. Sega ni dua tale me na rokovi, kemuni duadua ga. Keimami sa qai masu vakavinavinaka ena sega na yaca tani, sega na yaca buli, yacamuni ga Jisu neimami Turaga vinaka. Sa yaca ni vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Ka levu na vakavinavinaka na mataka ni siga nikua vei kemuni, kemuni sema tiko mai. Vinaka vakalevu vei kemuni ko ni solia rawa mai na nomuni qiri vata kei na nomuni text na mataka ni siga nidai. Noda vata na masu, da vakabauta, na dela ni vakabauta ni na Kalou na vakacoka. Nomu itavi na digidigi donu, nomu itavi na cavuikalawa donu, cakava donu na veika vakarota na Gone Turaga o Jisu, iko na bula kina o iko kei na nomu matavuvale. Iko na raica kina na kena vinaka. Iko vakabauta, dua na ivola vivigi vou sa vola na Kalou vei iko na mataka ni siga nidai. A new chapter of your life. Sega ni guilecava meu vakavinavinakataka na mataka ni siga nikua vei iratou na veiliutaki, na bula ni rau na CEO, Mr Stanley Simpson, vata kei Mrs Vulaono. Vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula talatala qase, na nodrau dui vuvale. Vakavinavinakataka tale ga na technical staff, na Mai TV, na management, vata kei iratou na administration. Vakavinavinakataka na siga nikua na Kalou ko Jiova. Baleta ni kua ni solia na icegu, o koya e vakarautaka na ka. Ka taucoko e caka, e caka ena ruku ni nona lewa, me rawa kina ni rokovi dokai kina o koya. Me yacova na gauna tarava na siga ni mataka, vei kemuni na dau vakamuria na porokaramu oqo, ni mataka na vakatokai tiko na Prayer of the Nation, na ika19 ni siga, na veiqaravi tiko kina na bula ni qase levu. Vata kei veitokoni tiko kina na bula nei Reverend Ratabacaca mai na ANCF, vata kei Reverend Jokatama Bola mai na Agufai. Kemuni na dau vakamuria tiko na porokaramu oqo, ni qai nanamaki mai na siga ni mataka, me yacova na siga tarava ni mataka, mo ni kalougata tiko ka qaqa. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.